Jo, välmol dankscheen fa dän Teaching. Jo, wäa es ons Gott? Dee rät doavon, aus wie wellens wieren opptostonen un onse Oabeit to doonen. Soo, wäa es werkjlich wellens opptostonen un gonen un doonen, waut wie sellen, waut Gott von ons velangt? Mie es de latste poa Doag soo stoakj aunjekomen, aus, ekj haud de Jedanken soo stoakj jefieet, es daut Rajcht von Christ to wälen fa de Rejierunk? Ooda sull Christ wälen fa de Rejierunk? Wie haben, aum 10. Doag woat hia een Election sennen. Un es daut onse Oppgow, aunstonen fa de Rejierunk, daut wie woaren wälen fa de Rejierunk? Ooda sent wie aus Christen aunjestalt bloos aun de Kjoakj sitten un bäden fa de Rejierunk un sajen, Gott saul de Rejierunk aunstalen? Wäm siene Oppgow es daut, doamet to schaufen, daut doa woat eene Rejierunk sennen, waut doa woat fa de Christen aunstonen? Daut es onse Oppgow. Wie sent jelieet aun de Kjoakj, wie brucken nich wälen. Un wan ekj een Christ sie, ekj mott mie wälen, aus ekj well fa Jesus läwen, ooda aus ekj well fa de Welt läwen, daut oole Läwen. Krakjt waut wie hia von dit Testimony wie horchten. Daut es eena, waut mol sea stoakj aun een Dinkj räd, wua ekj aun jebungen wia, wua ekj docht, wua ekj niemols wudd von loskomen, un ekj docht, wia bloos ekj. Un dee wia brow, dee Mensch, opp een Menschenkaunter. Un dee säd, wua hee met jestruggelt haud un wua hee wia von loskomen. Dan docht ekj soo, wow, wan dee Mensch es von loskomen, dan kaun ekj uk. Mien Hoat, daut fluach meist ut mien Body rut, wan dee Mensch daut säd, met waut hee jestruggelt haud un hee wia von loskomen. Un daut wia aun mie waut plätschad, daut sent, daut haud jestruggelt, dee säd, kjeena met sajen. Un dee wia brow un dee säd daut, un ekj kunn frie woaren von daut. Un weet jie, un krakjt soo kjenn wie von aul dee Dinja, wua de Welt ons prooft met to binjen, von dee Dinja kjenn wie uk loos, bloos wie woaren motten brow sennen un oppstonen un doonen onse Oabeit, soo aus Rudi hia jrod säd. Wäajen de Rejierunk, un dee haft, wan wie wellen gonen een Dinkj doonen, daut es aula oajch. Wie haben nich mol werkjlich een Rajcht, wan onse Kjinja aun de School woat jelieet woaren, see kjennen sikj wälen, ooda jleefst du, du best een, wan jung, daut dee woat nich confused, daut dän doa woat jelieet woaren, daut hee kaun een Mejal sennen. Un dee woat confused äwa daut aun de School. Dee kjrieen dän soo wiet, daut dee woat confused äwa daut. Wan ekj dän woa tus proowen to äwaräden un daut woat am woaren, daut kaun mie en Jail nenbrinjen. Oba dee, mien Kjint aun de School, proowen entobilden, du best, wan daut een Jung es, du best veleicht een Mejal, daut woat nich, daut brinjt die nich en Jail nenn. Oba wie aus Christen, wan wie aunstonen fa daut Rajchte, wie kjennen aunjestopt woaren fa daut. Soo, woo brow sent wie aun daut, toom jäajen daut gonen, waut Gott jemoakt haft, soo aus wie sellen sennen? Wie läsen soo leicht en de Bibel, daut wie sellen de Rejierunk unjadonen sennen. Oba waut sajcht daut doa? Daut es en Reema Kapitel 12, Varsch 13. Lot aulemaun de Rejierunk unjadonen sennen, dee Jewault äwa am haft. See, de Rejierunk, dee haft de Jewault äwa ons, sajcht et hia. Wiels wan doa nich von de Jewault äwa am haft, wiels wan daut nich von Gott kjeem, wia kjeene Rejierunk. See, eene Rejierunk es von Gott aunjesat. Wäa saul dee rannen? Nich de Welt. De Welt wält sikj dee, wäajen wie haben nich onse Oabeit jedonen. De Christen haben nich äare Oabeit jedonen. Wie sent schuldich opptostonen un gonen un wälen fa de Rejierunk. Wan wie kjikjen en daut Oole Tastament, de Kjennichs un aul daut, wan doa een beesa Kjennich wia, däm wort utjerot. Doa wort een Kjennich aunjestalt, waut doa aunstunt fa Gott. Un wie kjennen sajen, de Rejierunk, waut wie nu haben, wie kjennen dee nich mea unjadonen sennen, wan dee es nich von Gott. Dee jeit jäajen Gott. Dee es fa Kjinja mordren, abortions, un Menschen kjennen sikj veendren loten, waut emma, doa es dee fa. Un wan wie nu nich opp, wan wie nich wälen, daut meent soo väl, ekj sie tofräd. Oba waut emma de Rejierunk woat aun de School aunbrinjen, doa sie ekj tofräd met. Un dan wundren wie ons foaken, wäajen waut, wuarom kjemt ons dit aules aun de School aun, wiels wie sitten bloos stell un wie doonen nuscht. Wiels Gott haft de Rejierunk aunjestalt, dan es deejanja jäajen Gott siene Ordnunk, dee jäajen de Rejierunk es. See, de Rejierunk es oba jäajen Gott. Wie kjennen met onse Rejierunk, waut wie haben, dee es nich von Gott, dee es von dise Welt. Un wie sent schuldich, opptostonen un gonen to wälen. Wäajen wie sent dee, waut en dise Welt aunjestalt sent, om gonen un Jinja moaken. Wäajen Gott haft dise Welt nich jemoakt, om de Weltmenschen, de beese Fient, dee gaunz jäwen. Gott muak daut soo, daut wie sellen dise Welt jeneeten. Un ekj hab lang jebät, daut de Rejierunk, daut doa noch mol wudd eene Rejierunk sennen, ooda weens een Mensch wudd oppstonen, een Christ, waut doa wudd wellen Rejierunk, waut doa wudd wellen runnen en daut. Un doa sent soone, dee stonen sea brow opp en daut, un ekj jleew, wie sellen dee unjastetten. Un wie sellen wälen. Daut es ons gaunz befolen en de Bibel, daut wie woaren gonen un aunstonen un wälen. Dan es de Janja jäajen Gott siene Ordnunk, dee jäajen de Rejierunk es. Dee waut jäajen aun sent, woaren een Uadeel äwa sikj kjrieen. Wäa sikj goot benemt, brukt sikj fa de Rejierunk nich ferchten. Wäa sikj goot benemt, brukt sikj fa de Rejierunk nich ferchten. Nu motten dee aul, waut sikj goot benämen, sellen sikj fa de Rejierunk ferchten, wäajen wan dee daut Rajchte doonen un aunstonen fa waut de Bibel sajcht, dan es de Rejierunk jäajen aun. Soo, wie kjennen seenen, daut onse Rejierunk es vom Beesen un wie woaren motten oppstonen un wälen. Ekj weet, wie sent jelieet, wie brucken nich wälen, oba daut es nich rajcht von ons. Un daut stemt sea lang nich. Wie sellen wälen. Wäajen de Welt wält sikj, wäm dee well. Jo, ekj hia noch een Varsch läsen en Hosea, Kapitel 8, Varsch 3, woa ekj aunfangen. Oba Israel veschmitt daut Goode, doawäajen woat de Fient am nostonen. See moaken wäm toom Kjennich, oba one mie. Krakjt soo passieet daut nu. De Christen, dee hucken tus, dee woagen sikj nich opptostonen, dee vestäakjen sikj fa de Rejierunk, wäajen soo lang aus dee irjent eene Kjoakj toolat, dan sent see okay. See woaren nich de Rejierunk gonen sajen, daut see orrajcht deit. See moaken wäm toom Kjennich, oba one mie. See stalen Mana äwa sikj, oba ekj saul daut nich weeten. See moaken sikj Jetta von Selwa un Golt un brinjen doaderch äare ieejne Schaund opp sikj. Krakjt daut es waut passieet. En de Schoolen aulewäajen, dee haben äare ieejne, dee moaken äa Kjarpa krakjt soo aus see wellen. Un deenen äare Jetta doa un dee wellen ons daut bemotten. Un ekj hieed een Testimony von eenen, dee haud met een Maun, waut een Transgender es, vetalt. Un dee rät met dän un dan rät hee von Dinja, wäajen waut see daut doonen un dit un daut. Dan sajcht dise, daut es eene Fru, dan sajcht de Fru to dän Maun: "Mie es daut dan endoont, waut du deist, woo du läfst, oba lot onse Kjinja toch." Un hee sajcht: "Daut woa wie nich. Wie sent after june Kjinja." Un weet jie waut? De Rejierunk schift dee. Un wie sent schuldich, daut wie woaren oppstonen un wälen. Wie kjennen nich, wan wie nich gonen wälen, hab wie kjeen Rajcht, no de School to gonen un sajen, see sellen dit ut de School rutnämen. Wäajen wie sent bloos gaunz leew, wie sent krakjt met daut met. Ons daut endoont, waut doa passieet. Wie sellen nich daut ieeschte proowen de School to veendren. Wie sellen de Rejierunk veendren un wie haben de Krauft. Wan wie woaren wälen fa waut rajcht es, daut aundre woat aula hinjaraun komen. Ekj feel sea stoakj, ekj saul daut hia metdeelen. Un ekj wudd jieda, wäa emma dit horcht, ekj wudd jieda roden, toom, wan wie wälen, un wan wie wälen fa waut daut dollste oppmatcht met de Bibel, un dan woat Gott ons säajnen kjennen. Wan wie nich de Welt loten aule Kontroll äwa ons to haben. Jo, dankscheen fa daut Tohorchen.